Bendiciones, mis hermanos, que Dios os bendiga. Me gustaría compartir con ustedes una palabra que el Señor ha entregado para su pueblo en esta noche. Pero antes de compartirla con ustedes, me gustaría, hermanos, que la llevéis delante de los pies del Señor y el Señor os la entregue, estudiarla, que el Ruach HaKodesh os abra la mente para poder entenderla. Que Dios os bendiga a todos y cada uno. Que el Señor fortalezca en estos tiempos tan difíciles que estamos. Por favor, hermanos, ponerlo todo en manos del Señor, de nuestro Dios Todopoderoso. Que el Señor os bendiga y que la paz del Eterno esté con todos y cada uno. Shalom. Porque he aquí que tocará, dice la tierra, dice el Señor. El segundo ay tocará la tierra, dice el Señor. Ay donde morirán, dice el Señor, mucha gente. Ay donde la oscuridad se acernirá sobre la tierra y la muerte hará estragos, dice el Señor. Ay de aquellos que no quieren obedecer mi palabra, dice el Dios Todopoderoso. Eshagaldoyemento cardoyenecto kayarando osana agarto shemanda y alarando kenetoye. Así habla el Dios Todopoderoso, el Shaddai ando kenen agando yemanta elayardo kanashoge. Ettakasho geneto kana yalderamano. Sardacando shegeno en él. He aquí, pueblo mío, tocardo shemendo genetardo y endescendo carayalalote kene. He aquí, dice el Señor, que yo clamo y llamo y hablo, dice el Señor, y no quieres escuchar, dice el Señor. Tarayaldo shemendo sartacando y agento shemendo. Oh, ¿cómo quieres más? Dice el Señor. Te hablo por palabra, te hablo por atalayas, y aún así, dice el Señor Dios Todopoderoso, niegas mi existencia, niegas mis palabras, dice el Señor. Otayaldo keneto shemendo cardo y eneldo samanto remento que yerde cando y eteri. Oh, dice el Señor Dios Todopoderoso, oh pueblo mío, dice el Señor. Ay de aquellos, dice el Señor, ay de aquellos que se burlen de mi palabra, Señor, y carto shemendo. Ay de aquellos que se burlen de la sangre de mi Hijo. Ay de aquellos que se burlen de Ruach HaKodesh. Ay de aquellos que se burlen de mí, dice el Señor. Porque quitaré su nombre del libro de la vida, dice el Señor. Oh sardo kando shegento karayaldo yenenore. Es el tiempo de la oscuridad. Oh, acierre cato kando shemento. Prepárate, pueblo mío, dice el Dios Todopoderoso, porque hasta ahora has dormido, dice el Señor. Hasta ahora has dormido, dice el Señor, y no te has llenado, dice el Señor. He aquí, cardo kando shemento kanayalarando kenere. Vendrá cardo shemento como ladrón en la noche, dice el Dios Todopoderoso. Y tarayaldo shemento para aquellos que no esperan, dice el Señor. Llena tu vaso, dice el Señor. Siervo mío, sierva mía, dice el Señor. Pueblo mío, escucha mi clamor, dice el Señor. El tiempo se acabó, dice el Señor Dios Todopoderoso. Pondré fuego sobre esta tierra. Tocardo shemento, calayardo shemeno gerto, llamando canayal de rependo cantayare. La muerte, dice el Señor, tocará la tierra, cardo shemento, carayanato quere. El ángel de la muerte está preparado para cosechar y cegar, dice el Señor. Etardo cando shekeneterda pando carayal de cemento carayanete. Oh shagarto kenederda pando canayaretenda carayane. He aquí que mi palabra es fiel y verdadera, y se cumple, dice el Señor. Oh tayaldo shemenda cardo quieneto ye, porque yo soy alfa y omega, principio y fin. Así dice el Señor Dios Todopoderoso.
Hay de aquellos que no quieren, dice el Señor, escuchar y llegar caldo shemento cardo y eneldo sanato rendo canayone, y no quieren llenar su vaso, dice el Señor. Ay de aquellos, dice el Señor, ay de aquellos que dañen a uno de mis hijitos, dice el Señor, porque lo despedazaré, dice el Señor. Ay de aquellos que hacen daño a mis hijos, dice el Señor, porque lo partiré, dice el Señor. Ay de aquellos, dice el Señor, que se burlan de la sangre de mi Hijo, porque en el fuego eterno serán echados vivos, dice el Señor. He aquí, Hagarto Yemendo Shemana en alta, se acabó el tiempo, dice el Señor. Este es el momento, Cardo Yemendo Shemana. No Cardayanato Rendo Shemanto Canayana. Al final de estos tiempos, dice el Señor, no habrá más tiempo en estos tiempos, dice el Señor. Tocaldo Sheyento Cardayamando, Seguerto Canayardo Genetere. Porque he aquí, dice el Señor, no acabará este tiempo, porque he galto Shemento, o Bartayanto Quereto yendo, dice el Señor. Así dice el Dios Todopoderoso. He aquí, en un breve de tiempo, dice el Señor, vendrá destrucción repentina sobre toda planta, dice el Señor, sobre todo animal, dice el Señor. Morirán, dice el Señor. He aquí, dice el Señor, Garto Sheyento Semanta Cardoyene, porque la oscuridad se cernirá sobre la tierra. O tayaldo Sheyento Cardayana Poterdo Samanto Canayele. O te cardo Shemendo Caldararando Quienetorendo Shemenone. Ay de aquellos tibios, dice el Señor, porque los vomitaré de mi boca, dice el Señor. Ay de aquellos que hablen mal de mi ruaj, dice el Señor, porque no serán perdonados, dice el Señor. Y la destrucción de ellos vendrá sobre este mundo, dice el Señor. O tarayaldo shegendo carto canaya pequeto rando shegeno en él. No sé cómo hablarte más, dice el Señor. No sé cómo gritarte más, pueblo mío. No sé cómo decirte más. Prepárate, dice el Señor. Prepárate, dice el Señor. He aquí, cardo shemendo, cardayanaldo, quiereto yendo. Las señales están dadas. Las señales están puestas, dice el Señor. Las señales se han dado en la luna, en el sol y en la tierra, dice el Señor, y en las nubes, cardo canatarie. He aquí, cardo shemendo, que toda señal está escrita y dada, dice el Señor. Palo shegeno kendo, santo quereta yana bato yene. To cardo canashevanto remendo canayalere. Oh, dice el Señor, pueblo mío, deja de buscar las vanidades de este mundo. Deja de buscar que el qué será mañana, dice el Señor. Deja de buscar de todo, dice el Señor. Búscame a mí primero, dice el Señor, y todo lo demás yo te lo añadiré, dice el Señor. Búscame a mí, llénate de mi ruaj, dice el Señor. Porque el que no esté lleno de mi ruaj, dice el Señor, o cardo shemendo, carayan amando que netole. Los cardo shemendo, los demonios se apoderarán de él, porque el enemigo entrará y hará estragos, dice el Señor. Ay de aquellos, dice el Señor, que el demonio entre en su casa, porque jamás shagarto llegando semanto carayan aldo, no podrán sacarlo, dice el Señor. Tegerto shegento sabarto keneteraldo yemento carayanetere. Ay de aquellos, dice el Señor, ay de aquellos tibios, dice el Señor, los vomitaré de mi boca, dice el Señor, cando shegerto canayaldereme. Ay iglesia, dice el Señor, que te has hecho dioses ajenos, dice el Señor. Te has hecho dioses que no están escritos en mi palabra, dice el Señor. Tarayaldo shemendo carayanelto semendo carayareberto canayate. Togarto shemendo, te has vuelto a adorar a Baal, dice el Señor. Ay, iglesia mía, dice el Señor,
¿Qué has hecho? ¿Qué has hecho? Dice el Señor. Has pervertido mi casa, dice el Señor. Tocardo shemendo se manda garto que netorendo shemeno en él. He aquí que yo voy a tocar la vida de todos aquellos que se han burlado de mí. Voy a tocar la vida de todos aquellos pastores que he puesto ovejas a su alrededor y no han sabido guiarlas. He aquí que yo tocaré sus vidas, dice el Señor. Oh Barto Shegen tocarda llamando para que ellos vean que el quien ha puesto, dice el Señor Dios Todopoderoso. Esas ovejas, dice el Señor, fui yo, dice el Dios Todopoderoso. He aquí que yo cojo mi rebaño, Hagarto y Emendo, y castigo a aquellos malos obreros, dice el Señor, que no han sabido amar, Hagarto Shegento Karayaldo Kenetoré, como yo los he amado a ellos, dice el Señor. Tegarto Yamba Caldo Keneto Shardo Kanaya Peterdana Potere. Osana, gloria a ti, Señor. Santo eres tú, Señor. Santa es tu palabra, Señor. Gigando karda kaya lere petendo shemeno garta yanare. Se garto yanda kalara ya barto kaneta. Te barto kene shemendo karaya lere bendo kanatare. Osana, Osana, gloria a ti, Señor. E tarda kana shamano kenatare. Digarto kanaya lere bendo shegene de kenete. Osana, gloria.